Di saat meminang dara baru, lakée meu'ah Teungku, bukan bermaksud untuk menyindir kon, akan tetapi lôn peugah huköm. Di keutika ba tunangan uroe nyoe, di keutika ba ranup uroe nyoe, troklah si calon linto baru bak rumoh dara baru, jak peusok-peusok euncin. Troklah calon linto baru bak rumoh dara baru, jak mat-mat jaroe peusok-peusok euncin. Dia belum sah menjadi milik kita, Teungku, gohlom sah. Mat jaroe jih, peusok euncin bak jih, hukumnya haram. Mengerjakan perbuatan haram nyoe merupakan dosa besar, membawaki geutanyoe kepada fasik, tu Teungku. Oh Teungku, ka adat bak geutanyoe meunan, ka biasa bak geutanyoe meunan. Beutôi Teungku ka jeuet keu adat, beutôi Teungku ka jeuet keu kebiasaan, tapi butuh neuingat, jangan benarkan hal yang sudah terbiasa, akan tetapi biasakan dengan hal kebenaran. Adat jeuet Teungku kiban nyang heuet geutanyoe ureuëng gampông, huköm teutab bak Allah Taala. Adat jeuet Teungku tapeuka-peuka peucom, huköm han jeuet Teungku taputi puta meurama teuh.